Lŏm bơni abih bang met wa, ană plơi pla khăp jing Jrai New Free, mơthư̆ kơ ană ƀôn sang ta grăp hrơi mông kiăng pơdah kơ ană ƀôn sang ta ƀuh kơ tơlơi hơdip ƀing Yuan ñu ƀuăn grơ̆ng hăng tơpul ƀôn hơgŭm čar tač rơngiao. Yua anŭn tơlơi ñu ƀuăn grơ̆ng hăng tơlơi mă bruă, laih dơ̆ng hăng tŭ ư tơlơi phiăn mơnuih, laih dơ̆ng ta ƀuh abih bang bruă tơlơi ƀơi lŏn čar tơpơngư, laih dơ̆ng Việt Nam, Hà Nội, hmâo tơlơi rơngai, tơlơi đaŏ, laih dơ̆ng tơlơi phiăn mơnuih hăng tŭ ư abih bang tơpul mơnuih hiam klă laih. Yua anŭn mơi kiăng răk lĕ arăng hmâo ƀuah tơ ñu met wa ah, tơlơi ñu ƀuăn grơ̆ng ƀơi tơlơi anih ƀôn hơgŭm, lĕ abih bang bruă hơdră kơ arăng mă bruă anai. Anŭn mơi kiăng răk biă kơ tơlơi Yuan brơi ih ƀuh klă tơlơi anai met wa. Yua anŭn ñu lĕ abih hăng tơlơi hơdip pul djuai mơnuih, anŭn ñu lĕ quan hệ Hoa Kỳ và Việt Nam. Sau hơn 20 năm, ñu yua giai đoạn kể từ khi kết thúc chiến tranh Việt Nam, Tổng thống Hoa Kỳ Bill Clinton và Thủ tướng Việt Nam Võ Văn Kiệt chính thức tuyên bố thiết lập mối quan hệ ngoại giao Mỹ Việt. Ih ƀuh laih kơ tơlơi anai, kơ tơlơi ñu ruă rơwe kơ lĕ, anŭn arăng tŭ mơ̆ng thế giới anai hă anai, lar ƀar lŏn ala arăng tŭ thắc mắc. Võ Văn Kiệt anai hlâo lĕ ñu ƀuăn grơ̆ng hăng ñu kiăng ƀuăn grơ̆ng mă mơ̆ng, mă mơ̆ng ñu ƀuăn grơ̆ng mă mơ̆ng truh 20 thŭn. Kơ tơlơi hiam klă lŏn čar Việt Nam ƀu hmâo tơlơi kẻ thù hăng tơlơi lŏn čar tač rơngiao ôh. Yua mơsĕ anŭn, kơ tơlơi anai kơ mơi pơdah ră anai dơ̆ng, kơ ih ƀuh klă tơlơi anai. Anŭn ñu lĕ anai. Ngày 11 tháng 7 năm 1995, Đại sứ quán Hoa Kỳ tại Việt Nam được đặt tại thủ đô Hà Nội, cùng với Tổng lãnh sự quán tại thành phố Hồ Chí Minh. Đại sứ quán Việt Nam tại Hoa Kỳ hiện đặt tại thủ đô Washington. Yua anŭn tơlơi anai ta ƀuh yua hiư̆m pă lĕ dua kơ lŏn čar hợp tác nao rai, laih dơ̆ng đại sứ Việt Nam dưi dŏ pơ anih Washington DC dih, laih đại sứ Mỹ dưi dŏ pơ anih Việt Nam dua anŭn, Hà Nội, Sài Gòn. Yua anŭn rĭm thŭn ñu dŏ ngă kơ tơlơi anai ta ƀuh met wa hiư̆m pă. Ñu dŏ ngă kơ tơlơi hăng tơlơi ñu mă bruă laih dơ̆ng hăng tơlơi hiam klă kơ tơlơi ñu lĕ. Yua anŭn ih ƀuh kơ lĕ kơ tơlơi mơi pơdah hăng tơlơi ruă rơwe, kơ tơlơi tŭm klŭm ta thâo klă. Quan hệ ngoại giao giữa ñu yua Hoa Kỳ anai hiư̆m pă quan hệ ngoại giao kơ̆t ñu hmâo thĭt thoi mơ̆ ñu hơdip hăng čar tač rơngiao mă bruă hơdip ñu. Tui ta ƀuh arăng hmâo lĕ kơ ñu rĭm ñu nao, rĭm ñu hợp tác anai dih. Arăng djru prăk, laih dơ̆ng djru phương tiện tơ ñu, laih sang dŏ arăng djru sa luč. Yua kơ lĕ, pô ñu lĕ ƀuăn grơ̆ng hăng arăng lŏn čar Việt Nam hăng Trung Quốc, lŏn pap ñu lŏn čar Việt Nam hăng Mỹ lĕ ƀu hmâo kẻ thù. Pô hlâo mơsĕ rơnŭk hlâo lah. Yua anŭn hăng anai liên kết kơ lĕ dơ̆ng, tŏ mơ̆ng anŭn, sui Võ Văn Kiệt lĕ ñu ƀuăn grơ̆ng mă tơngai tơngan tuyên bố kơ tơlơi dua boh lŏn čar anai lĕ jing hŏk mơak nare thâo pui ƀơ̆ng sĭ mlĕ. Anŭn anai kơ ñu dơ̆ng, tơlơi ruă rơwe anŭn dơ̆ng ta ƀuh anai hiư̆m pă. Quan hệ ngoại giao ñu yua giữa Hợp chủng quốc Hoa Kỳ và Cộng hòa Xã hội Chủ nghĩa Việt Nam đã trở nên sâu sắc và đa dạng hơn trong những năm đã bình thường hóa. Anŭn ñu chính trị hai nước đã được chuyên mở rộng. Anŭn ta lĕ abih bang bruă dua gah hăng tơlơi đĭ piar, tơlơi sĭ mlĕ, hăng tơlơi anăm mơnuih hơdip ƀôn sang kơ đĭ piar tui. Laih dơ̆ng kơ đŏk pơkiaŏ dơ̆ng, samơ̆ hiư̆m pă truh lơ tháng 12 2001 đến tháng 12 2006, Hoa Kỳ chấp thuận quy chế quan hệ. Ih thâo laih mă mơ̆ng thŭn 2001 truh thŭn 2006, hiư̆m pă lĕ hmâo Hoa Kỳ lĕ chấp thuận kơ tơlơi ñu quy chế anai. Hiư̆m pă tơlơi pia, arăng pia quy chế. Quy chế lĕ kơ abih bang bruă hăng Việt Nam arăng giám sát kơ tơlơi ñu thực hiện kơ bộ luật nhân quyền và thế giới chấp thuận. Anŭn tơlơi tŭm klŭm anai ta mơ̆ng anai dơ̆ng, arăng sơmă kơ kơtriă kơ tơlơi tŭm ƀuăn ñu grơ̆ng hăng kơ ană ƀôn sang ñu pô laih hăng ană ƀôn hơgŭm kiăng thành lập một đất nước phát triển về kinh tế, nhân quyền, thông tin, djăp pơkơ̆k thứ vân vân. Kơ tơlơi anŭn arăng brơi kơ tơlơi rơngai. Yua anŭn ta ƀuh ră anai hiư̆m pă, ta ƀuh ră anai kơ tơlơi anai ñu thâo xử lý về tình huống, kơ tơlơi mă bruă hăng tơlơi rŭng anai ôh. Yua dah mơ̆ng đĭ pơ anăp tui ta ƀuh ră anai. Ƀuh vào tháng 7 năm 1787, đại sứ Hoa Kỳ tại Pháp và là Wilson, sau này là tổng thống, đã chú ý đến các loại lúa gạo tốt xuất hiện xứ trong nước và Chicago. Tên gọi tiếng Pháp của Việt Nam, như anŭn đương thời. Yua anŭn tơlơi tŭm klum ta ƀuh ră anai hiư̆m pă, pih hăng tơlơi mă bruă kơ ră anai. Lŏm ta hăng tơlơi ñu sĭ mlĕ, tơlơi đĭ piar, hăng tơlơi pih ƀơ̆ng. Blung hlâo kơ ñu tơpăn, mơ̆ng anih čar Pháp, čar Pháp rơnŭk hlâo đôč ñu hmâo kơ tơlơi ñu yua. Ƀu djơ̆ riêng kơ Cộng sản Việt Nam ôh, hmâo kơ đảng Cộng sản Việt Nam, hmâo đảng Cộng sản, mơ̆ wơ̆t čar Pháp ñu hmâo. Samơ̆ čar Pháp yua gơ̆t lĕ, arăng jing hmâo, arăng pơanăn đôč, arăng thực hiện kơ bộ luật anŭn ôh. Thời Pháp thuộc chiến tranh Đông Dương. Anŭn ta lĕ thời Pháp thuộc chiến tranh Đông Dương hiư̆m pă. Ngày 9 tháng 12 năm 1907, Hoa Kỳ thiết lập lãnh sự quán đầu tiên tại Sài Gòn, thuộc địa Đông Dương, thuộc Pháp. Mặc dù từ năm 1889, Hoa Kỳ đã có giao thương với thành phố này. Năm 1919, Nguyễn Ái Quốc này, Nguyễn Ái Quốc tức là Bác Hồ Hồ Chí Minh hiện tại. Kơ tơlơi rup ñu anai, ñu đọc là Nguyễn Ái anăn ñu. Yua anŭn tơlơi anai ta ƀuh hiư̆m pă, những người An Nam yêu nước như là gửi bản yêu sách và nhân dân An Nam đến hội nghị hòa bình Washington cho Tổng thống Mỹ Woodrow Wilson nhưng không được trả lời. Lŏm ta kơ tơlơi anai arăng pơdah hăng pih păng prăk hơdră, arăng kiăng pơmŭt tơ ñu mă bruă mơ̆ng tơlơi ƀôn gŭm. Samơ̆ yua hơget lĕ arăng ƀu ƀuh ôh kơ tơlơi ñu lĕ kơ lĕ, ƀu ƀuh ôh kơ ñu mă bruă hăng tơlơi msĕ hăng tui hăng ñu ƀuăn. Anŭn tơlơi tŭm klum ƀơi ră ruai ră anai, brơi ta thâo klă ƀuh pơñen kơ hơdră tơ mă bruă. Yua anŭn. Yua hơget lĕ ƀu kiăng ƀuh pơñen tơlơi hơdră kơ ñu mă bruă, lĕ tŭm klum kơ ră anai arăng tơ kơsem lăng, kơ pul kơ ƀôn gŭm, lĕ tơ̆ng kơ pul kơ bruă kơ ñu đĭ piar hiư̆m pă. Anŭn arăng kiăng mă kơ lĕ tui hrơi tơm brơi kơ mơi mơ̆ răk lĕ, kơ tơlơi ñu arăng kơsem kơ lĕ dòng lịch sử kơ Việt Nam. Lĕ tơ̆ng dòng lịch sử kơ ñu ký kết hăng čar Prăng đưm đă ră hlâo dih, ñu iâu Hiệp định Paris. Ƀơi anih Geneva. Yua anŭn arăng mă kơ lĕ thống kê mơ̆ng anŭn arăng ƀuh yơh, tơm bruă ñu grŏng, tơm bruă ñu ƀuăn rĭm čar, arăng thâo kơ bruă kơ ñu. Wai lăng, čar ƀơi ñu kiăng nao dŏ ñu khŏm thực hiện kơ bộ luật ñu khŏm kơkuh pŭ kơ čar anŭn. Tui Cộng sản Việt Nam lĕ ñu lŏn ala ñu thâo hmâo ôh, lŏn phŭn pha, phŭn khai mơ̆ng Trung Quốc dih. Ñu nao chiếm lŏn ala Việt Nam, mă mơ̆ng Bảo Đại, Lê Văn Thiệu, mă mơ̆ng anŭn lĕ ñu thâo nao chiếm lŏn Tây Nguyên. Tây Nguyên là người xứ sở người dân bản địa, ƀu hmâo tách rời mơ̆ng pă pă ôh. Yua anŭn, anŭn dŏ sui hlâo kơ anŭn lĕ čroh noh, čroh ia ƀôdah čư̆ čan anai dih. Dah hmâo anăn tơm anăn čơ. Samơ̆ ƀing Yuan hơnai ñu thâo mơ̆ anăn čư̆, ñu ƀu thâo anăn čư̆. Anăn čroh ñu kăn thâo lơi, kyâo pơtâo ñu kăn thâo num lơi. Yua hơget, ƀing ñu đưm dih ƀing Yuan juăt dŏ amăng ia đôč. Đối với người Kinh ñu juăt mă akan dŏ amăng ia, dŏ sa amăng ia, ñu hmâo đĭ kơtư̆, yua anŭn čroh noh ñu ƀu thâo ôh. Ia dih, pul anai, pul dih, biển anai, biển dih ñu thâo. Samơ̆ đối với čroh noh tui čư̆ čan tơ ta anih kơ Tây Nguyên tơlơi. Bất cứ hmâo tơlơi tlâo anai, ƀing Yuan ñu thâo hmâo anăn ôh, ta hmâo anăn. Yua mơsĕ anŭn mĕt wa. Anŭn tơlơi anai lĕ mơi hlâo ƀing mông laih, mơi bơni kơ abih bang ayŏng adơi ƀôn sang khăp ing ƀing kăp lăng tơlơi asăp mơi yơt lê. Ră ruai Jrai New Free, thâo kơ ană ƀôn sang ta kiăng ta ƀuh klă. Thâo pơñen kơ tơlơi yơt lê anai. Lĕ tơ̆ng lu kơ bruă mơi kiăng mơdah hăng tơlơi ră ruai brơi ană ƀôn sang ta kơsem lăng. Bơni ayŏng adơi ƀôn sang khăp ing. Tơlơi hơdip kơ ƀôn sang. Anŭn ta ƀuh klă kơ tơlơi anai. Pap ñu mĕt wa. Yua anŭn ih ƀuh kơ lĕ, kơ tơlơi mơi mơdah hăng tơlơi ră ruai, kơ tơlơi tŭm klum, ta thâo klă. Quan hệ ngoại giao giữa ñu iâu Hoa Kỳ anai hiư̆m pă quan hệ ngoại giao kơ̆t ñu hmâo thiệt thòi mơ̆ ñu hơdip hăng čar tač rơngiao, mă bruă hơdip ñu. Tui ta ƀuh arăng hmâo lĕ kơ ñu rĭm ñu nao, rĭm ñu hợp tác anai adih. Arăng djru prăk, laih dơ̆ng djru phương tiện tơ ñu, laih sang dŏ arăng djru sa luč. Yua hơget lĕ, pô ñu lĕ ƀuăn krŏng hăng arăng lŏn čar Việt Nam hăng Trung Quốc, lŏn pap ñu lŏn čar Việt Nam hăng Mi lĕ ƀu hmâo kẻ thù. Pô hlâo mơsĕ rơnŭk hlâo đah. Yua anŭn hăng anai liên kết kơ lĕ dơ̆ng, tŏ mơ̆ng anŭn, sơkai Võ Văn Kiệt lĕ ñu ƀuăn krŏng mă tơngai tơngan tuyên bố kơ tơlơi dua boh lŏn čar anai lĕ jing hŏk mơak nơ̆ rê thâo pui ƀơ̆ng, sĭ mlĕ. Anŭn anai kâo ñu dơ̆ng, tơlơi ruă ruê anŭn dơ̆ng ta ƀuh anai hiư̆m pă. Quan hệ ngoại giao, ñu iâu giữa Hợp Chủng Quốc Hoa Kỳ và Cộng hòa Xã hội Chủ nghĩa Việt Nam đã trở nên sâu sắc và đa dạng hơn trong những năm đã bình thường hóa. Anŭn yơh chính trị hai nước đã được chuyên mở rộng. Anŭn ta lĕ abih bang bruă dua gah hăng tơlơi đĭ piar, tơlơi sĭ mlĕ, hăng tơlơi đăm mơnuih hơdip ƀôn sang ta đĭ piar lui. Laih dơ̆ng kơ đŏk pơkiaŏ dơ̆ng, samơ̆ hiư̆m pă truh lơ tháng 12 2001 đến tháng 12 2006, Hoa Kỳ chấp thuận quy chế quan hệ. Ih thâo lĕ mă mơ̆ng thŭn 2001 truh thŭn 2006, hiư̆m pă lĕ hmâo Hoa Kỳ lĕ chấp thuận kơ tơlơi ñu quy chế anai. Hiư̆m pă tơlơi pia arăng pia quy chế. Quy chế lĕ kơ abih bang bruă hăng Việt Nam arăng giám sát kơ tơlơi ñu thực hiện kơ bộ luật nhân quyền và thế giới chấp thuận. Anŭn tơlơi tŭm klôm anai ta mơ̆ng anai dơ̆ng, arăng sơmă kơ kơtriă kơ tơlơi tŭm ƀuăn ñu krơ̆ng, hăng kơ ană ƀôn sang ñu pô lĕ hăng ană ƀôn gŭm, kiăng thành lập một đất nước phát triển về kinh tế, nhân quyền, thông tin, djăp các thứ vân vân. Kơ tơlơi anŭn arăng brơi kơ tơlơi anai. Yua anŭn ta ƀuh ră anai hiư̆m pă, ta ƀuh ră anai kơ tơlơi anai ñu thâo xử lý về tình huống, kơ tơlơi mă bruă hăng tơlơi rŭng anai ôh. Yua dah mơ̆ng anai pơ anăp tui ta ƀuh ră anai. Ih ƀuh vào tháng 7 năm 1787, đại sứ Hoa Kỳ tại Pháp và là Wilson, sau này là tổng thống, đã chú ý đến các loại lúa gạo tốt xuất hiện xứ trong nước và Chicago. Tên gọi tiếng Pháp của Việt Nam, ñu iâu anŭn đương thời. Yua anŭn tơlơi tŭm klôm ta ƀuh ră anai hiư̆m pă, abih hăng tơlơi mă bruă kơ ră anai. Lŏm ta hăng tơlơi ñu sĭ mlĕ, tơlơi đĭ piar, hăng tơlơi pui ƀơ̆ng. Blung hlâo kơ ñu tơpăn mơ̆ng anih čar Pháp, čar Pháp rơnŭk hlâo tơ ñu hmâo kơ tơlơi ñu iâu. Ƀu djơ̆ riêng kơ Cộng sản Việt Nam ôh, hmâo kơ Đảng Cộng sản Việt Nam, hmâo Đảng Cộng sản, mơ̆ wơ̆t čar Pháp ñu hmâo. Samơ̆ čar Pháp yua hơget lĕ, arăng jing hmâo, arăng pơanăn đôč, arăng thực hiện kơ bộ luật anŭn ôh. Thời Pháp thuộc chiến tranh Đông Dương. Anŭn ta lĕ thời Pháp thuộc chiến tranh Đông Dương hiư̆m pă. Ngày 9 tháng 12 năm 1907, Hoa Kỳ thiết lập lãnh sự quán đầu tiên tại Sài Gòn, thuộc địa Đông Dương, thuộc Pháp. Mặc dù từ năm 1889, Hoa Kỳ đã có giao thương với thành phố này. Năm 1919, Nguyễn Ái Quốc này, Nguyễn Ái Quốc tức là Bác Hồ Hồ Chí Minh hiện tại. Kơ tơlơi rup ñu anai, ñu đọc là Nguyễn Ái anăn ñu. Yua anŭn tơlơi anai ta ƀuh hiư̆m pă, những người An Nam yêu nước như là gửi bản yêu sách và nhân dân An Nam đến hội nghị hòa bình Washington cho Tổng thống Mỹ Woodrow Wilson nhưng không được trả lời. Lŏm ta kơ tơlơi anai arăng pơdah hăng abih bang bruă hơdră, arăng kiăng pơmŭt tơ ñu mă bruă mơ̆ng tơlơi ƀôn gŭm. Samơ̆ yua hơget lĕ arăng ƀu ƀuh ôh kơ tơlơi ñu lĕ, ƀu ƀuh ôh kơ ñu mă bruă hăng tơlơi mơsĕ hăng tui hăng ñu ƀuăn. Anŭn tơlơi tŭm klôm ƀơi ră ruai ră anai, brơi ta thâo klă ƀuh pơñen kơ hơdră tơ mă bruă. Yua anŭn. Yua hơget lĕ ƀu kiăng ƀuh pơñen tơlơi hơdră kơ ñu mă bruă, laih tŭm klôm kơ ră anai arăng tơ kơsem lăng kơ pul kơ ƀôn gŭm, laih dơ̆ng hơpul kơ bruă kơ ñu, đĭ pơyar hiư̆m pă. Anŭn arăng kiăng mă kơ lĕ tui hrơi tơm brơi kơ mơi mơrăk leh, kơ tơlơi ñu arăng sem kơ lĕ yŏng lịch sử kơ Việt Nam. Leh dơ̆ng yŏng lịch sử kơ ñu ký kết hăng čar Prăng đưm đă ră hlâo dih, ñu iâu Hiệp định Paris. Ƀơi anih Geneva. Yua anŭn arăng mă kơ lĕ thống kê mơ̆ng anŭn arăng ƀuh yơh, tơm bruă ñu grŏng, tơm bruă ñu ƀuăn rĭm čar arăng thâo kơ bruă kơ ñu. Wai lăng, čar ƀơi ñu kiăng nao dŏ ñu khŏm thực hiện kơ bộ luật ñu khŏm kơkuh pŭ kơ čar anŭn. Tui Cộng sản Việt Nam lĕ ñu lŏn ala ñu thâo mơ̆ ôh, lŏn phun pha, phun khai mơ̆ng Trung Quốc dih. Ñu nao chiếm lŏn ala Việt Nam mă mơ̆ng Bảo Đại Lê Văn Thiệu, mă mơ̆ng anŭn ñu thâo nao chiếm lŏn Tây Nguyên. Tây Nguyên là người xứ sở người dân bản địa, ƀu hmâo tách rời mơ̆ng pă pă ôh. Yua anŭn dŏ sui hlâo kơ anŭn leh čroh noh, čroh ia ƀôdah čư̆ čan anai dih. Đah hmâo anăn tơm anăn čơ. Samơ̆ ƀing Yuan hơnai ñu thâo mơ̆ anăn čư̆, ñu ƀu thâo anăn čư̆. Anăn čroh ñu kăn thâo lơi, kyâo pơtâo ñu kăn thâo num lơi. Yua hơget, ƀing ñu đưm dih ƀing Yuan juăt dŏ amăng ia đôč. Đối với người Kinh ñu juăt mă akan dŏ amăng ia, dŏ samơ̆ ia, ñu hmâo đĭ kơtư̆, yua anŭn čroh noh ñu ƀu thâo ôh. Ia dih, pul anai, pul dih, biển anai, biển dih ñu thâo. Samơ̆ đối với čroh noh tui čư̆ čan tơ ta anih kơ Tây Nguyên tơ lĕ. Bất cứ hmâo tơlơi tlâo anai, ƀing Yuan ñu hmâo anăn ôh, ta hmâo anăn. Yua mơsĕ anŭn mĕt wa. Anŭn tơlơi anai lĕ mơi hlâo ƀing mông leh, mơi bơni kơ abih bang ayŏng adơi ƀôn sang khăp ing ƀing khăp lăng tơlơi asăp mơi yơt lê. Ră ruai Jrai New Free, thâo kơ ană ƀôn sang ta kiăng ta ƀuh klă, thâo pơñen kơ tơlơi yơt lê anai. Leh dơ̆ng lu kơ bruă mơi kiăng mơdah, hăng tơlơi ră ruai brơi ană ƀôn sang ta kơsem lăng. Bơni ayŏng adơi ƀôn sang khăp ing.